Ang mga bantas propetas madudong nagabos na. Nagtaram nga ni Sindayo itong masakay na. Jesus kadtong huminta. Aso nga ni Aranina sa Jerusalem na huminawas nga ni siya nagabayo naman daa. Duman kadtong humintilya. Ni nga ni humintilya naubunin si huminta. Ug bunday matagal pa inot kinabayuhan na ni Jesus itong ina. Digdi nga ni matalastas ang tuyaw ni Zacarias. Sinabi pinasurat mga bayuan Mesiyas sa sarong hayop na hamak. Anulay ni Mateo sa iyang ebanghelyo. Kanharing nang magpasko fiesta ning mga Hudiyo, magbaklay si Jesucristo kan si Jesus magsangkay na sa hayop na humintilya. Ang gabos na mga kapak ay itong disipulos niya. Tulos itong hinuba naan paglalakaw ni Kristo nalibot nin disipulo. Jerusalem ang tuyo na maawot niyang totoo, na maguhulit sa tao pagkaisin ng kagabsan mga tao sa banwaan. Sa malaog na simbahan si Jesus nakagurang na. Pinagsabat nindang anan, ribok na daing kabarangan magurang aking sada. Pag-umaw daing pagdangan sa dakulang kaugmahan. Digdig Jesus na mahal na iba nagkuaning lang kuyasin oliba. Mga kapamanan iba na pinamhamak minda. Iyong linakawan niya sa araw-araw sa nag-awit ning Hosana Fili.